Halo YouTube, kembali lagi di FD Channel bersama gue Farhan di sini. Dan kali ini kita kedatangan sebuah keyboard mechanical yang dikirimkan oleh Leapfrog Indonesia. Dan ini adalah Armageddon MKA 2C Pro. Oke, pada video kali ini kita akan melakukan pengujian performa dan typing sound dari keyboard MKA 2C Pro ini. Tapi sebelum itu kita coba lihat dulu ya apa aja kira-kira yang akan kalian dapatkan dalam paket penjualannya. Oke, inilah dia packaging dari Armageddon MKA 2C Pro. Dari bagian depannya ini adalah foto produk dari keyboardnya sendiri. Dan di bagian belakangnya ada spesifikasi-spesifikasi dari keyboardnya. Pada bagian dalamnya kita langsung mendapatkan warranty card dan manual user. Berikut dengan switch cadangan, keycap spooler, dan key switch spooler. Dan berikutnya langsung kita mendapatkan produknya sendiri. Itulah tadi yang akan kalian dapatkan ketika kalian membeli Armageddon MKA 2C Pro ini. Dan sekarang kita langsung aja mulai bahas keyboardnya. Keyboard ini dibanderol dengan harga yang sangat affordable di angka 269.000. Dengan harga segini, kalian udah mendapatkan mechanical keyboard dengan layout TKL yang tentunya kekinian dan bentuknya itu minimalis cuy. Dilengkapi dengan multicolor backlight yang punya beberapa style warna dan 3 tingkat kecerahan. Jadi bikin keyboard ini nggak ngebosenin buat penggunanya. Tapi ya tentu di sini belum RGB ya cuy. Walaupun terbilang murah, keyboard ini sudah menggunakan blue switch dari pabrikan Keycheng yang diklaim memiliki ketahanan hingga 50 juta kali klik. Dan boardnya juga sudah swappable dengan switch 3 pin. Jadi kalau ada switch yang rusak, kalian tinggal ganti aja ke switch yang baru. Dan kalau kalian lihat video unboxing yang tadi, Armageddon sudah menyertakan dalam paket penjualan 3 switch cadangan. Jadi kalian gak usah pusing-pusing lagi untuk beli switch yang baru. Tapi di sini gue juga udah nyoba menggunakan Otemu brown switch yang gue punya. Dan setelah gue pasang, keyboard ini berfungsi dengan normal. Jadi aman banget buat kalian yang mungkin mau ganti ke switch Otemu yang kalian suka. Dan kerennya di sini Armageddon memberikan garansi 2 tahun untuk keyboard mechanical dengan harga 269.000 ini cuy. Oke, lanjut kita mulai bahas dari segi build quality-nya dulu. Tentu saja dengan harga segini, body dari keyboard ini berbahan plastik cuy. Tapi surprisingly bahan plastiknya di sini terbilang cukup kokoh karena nggak ada suara keretak abal-abal ketika gue coba meng-squeeze keyboard ini. Dan pada bagian plate-nya di sini juga sudah menggunakan bahan metal yang menambah feel solid dari keyboard ini. Bobotnya juga terbilang cukup berat jadi nggak kerasa kayak mainan gitu cuy. Pada bagian bawah keyboard ini juga sudah terdapat 4 buah rubber feet yang menurut gue udah cukup banget bikin keyboard ini nggak gampang goyang ketika ditaruh di meja ataupun deskmat kalian. Terdapat juga high adjuster di bagian bawah yang personally selalu gue pakai karena menurut gue kalau nggak pakai high adjusternya keyboard ini agak sedikit kerendahan di tangan gue. Dan sayangnya di sini high adjusternya nggak dilengkapi dengan rubber feet. Jadi bikin keyboard ini agak gampang bergeser kalau kita pakai high adjusternya. Oke, sekarang kita lanjut ngebahas soal konektivitas dari keyboard ini. Di range harga segini, MKA 2C Pro tentu saja hanya menggunakan satu jenis konektivitas, yaitu wired. Dan panjang kabelnya di sini sekitar 1,5 meter dan kabelnya ini belum braided ya cuy. Tapi mengingat harganya ya masih wajar lah menurut gua.
Dan untuk performanya, of course di sini gue nggak merasa ada delay yang mengganggu karena terkoneksi secara wire tadi. Untuk typing feel-nya sendiri, di sini menurut gue berasa banget ya tactile-nya, tentu saja karena menggunakan Blue Switch. Karakter seperti ini gue yakin cocok banget buat kalian yang suka main game. Karena menurut gue Blue Switch adalah switch yang paling satisfying typing feel-nya. Untuk keycaps-nya sendiri, di sini masih menggunakan plastik ABS yang agak tipis menurut gua. Tapi di sini Armageddon mengklaim bahwa keycaps-nya dibuat oleh Kevlar Tech yang katanya tidak mudah pudar. Bahkan pada paket penjualannya di situ tertulis Lifetime Faded Proof Warranty cuy. Dan berikut gua kasih ke kalian preview sound test dari keyboard mechanical MKA 2C Pro ini. Secara suara sih oke ya, khas banget karakteristik suara Blue Switch. Tapi di sini yang agak gue kurang suka adalah stabilizernya, scratchy banget sih menurut gue. Dan di sini gue coba sedikit modifikasi stabilizernya biar lebih enak lagi didengarnya. Dan berikut adalah sound test dari keyboard ini ketika udah gue coba sedikit modifikasi stabilizernya. Overall dengan harga segini, keyboard ini masih masuk dalam kategori worth to buy. Karena dengan harga segini, Armageddon memberikan mechanical keyboard dengan layout TKL yang kekinian dan build quality yang oke cuy. Ditambah dengan swappable board yang menurut gua bisa banget buat kalian yang baru mau memulai journey of modification mechanical keyboard cuy. Plus dengan garansi 2 tahun untuk keyboard dengan harga 269.000 ini. Apalagi buat kalian yang mau upgrade dari keyboard membran atau mungkin baru mau nyoba mechanical keyboard, keyboard ini cocok banget sih buat kalian. Kekurangan dari keyboard ini sendiri menurut gua ada di stabilizernya yang agak rattle ya cuy. Tapi untuk range harganya sebenarnya sih masuk dalam kategori wajar. Dan mungkin kalau Armageddon bisa kasih beberapa pilihan warna untuk keyboard ini dan juga pilihan tipe switch lain seperti red dan brown, mungkin keyboard ini akan lebih menarik lagi. Oke, sepertinya gitu aja video review gue tentang Armageddon MKA 2C Pro ini. Komentar di bawah kalau kalian mungkin punya pendapat berbeda atau pengalaman berbeda dengan keyboard ini. Gua Farhan pamit undur diri. Don't forget to like and subscribe. And as always, see you on the next video. Bye-bye.